สวัสดีค่ะ Welcome to สารีจิตตะเจอกันอีกแล้วอาทิตย์นี้วันนี้แต่จะมาพูดในเรื่องของ nutrition ในเรื่องของอาหารเชื่อว่าผู้หญิงหลายคนให้ความสนใจกับตรงนี้ว่าเนี่ยถ้าอยากที่จะลดน้ำหนักเราต้องกินอาหารแบบไหนหรือว่าบางคนอาจจะลดน้ำหนักมาได้สักพักหนึ่งแล้วออกกำลังกายด้วยไดเอทแต่ทำไมน้ำหนักยังไม่ลงเดี๋ยววันนี้เราจะมาหาคำตอบกันว่าถ้าเราจะลดน้ำหนักเนี่ยต้องไดเอทแบบไหนถึงจะเห็นผลนะคะวันนี้แต่มีแขกคนเดิมนะคะโค้ชแฟนมาคุยกันในเรื่องของnutrition โอเคค่ะ Okay, Sadikap, thank you for having me again here. This is Coach Ran from Strength Attack. ค่ะ Yeah, so shoot off with your questions. We'll get to the point. Yeah. โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากคำถามแรกก่อนเลยสมมุติว่าถ้าเราอยากที่จะลดน้ำหนักเราต้องทำยังไงในเรื่องของอาหารการกินเนาะ Okay, so let's start with the first simple question. Let's say there's a woman who comes in, she wants to lose weight. How she's going to like what is the first step for her towards her nutrition or like diet part for her to be able to lose weight? Yeah, the first thing, the easiest way, I'm talking about like with my experience with the average population and the athletic population. The first thing, if you take like drastic steps, it's not going to be adhering into a long-term plan. I agree. First, as you're the fitness professional as well, so so the best thing I would suggest, once you start training, first thing is to find like a good trainer who lives the life, right? Same type of like lifestyle patterns, activities, and the nutrition, right? So once you get that sorted out, the best thing as a first step, if you're having a certain kind of meal plan, at least for the first week, try to cut down on the bit from your meal size. Right? Okay, I like that. So the quantity wise, just cut it down a bit. Okay. Right? That's the first week plan. Right. So that will be a good start. Okay. Because if you're not going to be like, if you're in a different eating plan, for example, if you're eating pizzas throughout the week or but if you're on a salad for a week, your body's going to get into a shock. Okay. So that's going to be like really energy-wise and metabolic-wise not going to be the best thing. But for example, if you're having like a pizza, I'm a pizza lover too. I hope you are as well. But it's about cutting down. If you're having like a half a pizza, half a quarter pizza. For the first week. I think that makes sense? I think that's good. That's perfect. Okay. ง่ายๆเลยอย่างสมมุติถ้าเราอยากที่จะลดน้ำหนักใช่ไหมคะผู้หญิงส่วนใหญ่แหละแต่เชื่อว่าแบบถ้าจะลดน้ำหนักต้องทำอะไรอดอาหารใช่ไหมยูคิดว่าถ้าเราอดอาหารกินให้มันน้อยที่สุดแต่ออกกำลังกายเยอะๆมันก็ต้องลงถูกไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะจริงๆแล้วมันถามว่ามันลงไหมมันก็ลงนะแต่มันเป็นอะไรที่มันไม่ลองเทอมคือเดี๋ยวอีกหน่อยพออยู่แบบเหมือนนึกถึงภาพคนเราอดอาหารนานๆไม่ได้กินอะไรเลยอย่างเงี้ยมันก็ตะบะแตกถูกปะเพราะฉะนั้นวิธีการง่ายๆเลยนะเอาจริงๆคือแบบยูไม่ต้องเริ่มแบบว่าถึงขนาดแบบอดกินทุกสิ่งทุกอย่างยังกินได้อยู่อาทิตย์แรกแต่ขอให้ลดปริมาณลงเอาจริงๆง่ายๆแค่นี้เองบางคนคิดว่าแบบต้องทำอะไรที่มันแบบแฟนซีอะไรขนาดนั้นเอาจริงๆง่ายๆแค่ในอาทิตย์แรกนะคะยูยังกินได้อยู่แต่ก็คือให้ลดปริมาณลงบางคนกินแบบกินข้าวจานแบบเยอะมากนึกถึงภาพบอกปะยูอาจจะตัดกินแค่ครึ่งนึงเอาขนมเหมือนกันอาจจะแบบเหลือแค่ครึ่งนึงก่อนอันนี้คืออาทิตย์แรกเริ่มง่ายๆแบบนี้ก่อน and on this from the second week I have to add some salads or the greens. I like that. So then you're actually coming into a plan in a what do you call it, in a systematic with micro steps. It's like this: you go into the gym, and the first day you're going to load up with a squat. If you can't handle the body weight squat, and if you're trying to do with the heavyweight squat with a bar, that doesn't make sense, right? Right. So I mean, apply the same principle to the eating as well. I like how you slowly, like progress. Exactly. It's all about the progression. Okay. อาทิตย์แรกใช่ปะเริ่มจากลดปริมาณอาหารก่อนทีนี้ผ่านไป1 อาทิตย์เฮ้ยเริ่มมีความรู้สึกว่าเริ่มทำได้แล้วเริ่มง่ายแล้วอาทิตย์ที่2ทีเนี้ยเริ่มบอกว่าเริ่มกินสลัดเริ่มเอาพวกแบบว่าสลัดเข้ามากินเพราะว่าในสลัดมันจะมีทั้งวิตามินมีเกลือแร่อยู่นะคะมันจะช่วยในเรื่องของแบบระบบขับถ่ายของเราโอเค Okay. So this is actually the second step. Then once you increase the activity level, then you can easily introduce this is for your lunchtime, the dinner, and you can easily add
what you call oatmeal with some fruits, some Greek yogurt. Yeah, you can swap. It's like I would reckon you swapping of the meals would be the ideal solution instead of going into a strict diet plan. So then again, strict diet plans are effective if you're medically diagnosed with certain conditions. If you're under a nutritional specialist or a registered dietitian or a doctor, then you got to adapt to that. But for an average person, if you're healthy, I'm taking the clauses of healthy because if you're in high cholesterol, high blood pressure, high glucose or whatever, then as fitness professional, that's out of our boundaries to consult. That's how I think. I hope you're on the same page, right? So that's why you have like the specialists in the certain areas. You got the personal trainers, you got the strength and conditioning coaches, you got the physiotherapists, you got the doctors. So you got to work as a team if you want the best response for your body for the long-term plan. Okay. So just to recap that, let's say someone want to start weight loss by themselves. First week, cut down the quantity. The second week, add some more veggies in. Veggies and the greens. Okay, and then the third week, you swap to like a healthier version of food. Start to do some exercise. Exercises, yeah. So that'll be a gradual step. So in the first week, you don't have to go to the gym and work out crazy. Just start walking. So from non-activity, you're getting into an activity level. So that your calorie burning capacity is going to boost up a bit. As also the calorie reduction, obviously you can explain it better. So then the deficit is like in an ideal zone. It's not shocking your body, it's not shocking your system, and it's doable. Yeah. สรุปนะคะอันนี้ก็คือง่ายๆเลยสำหรับคนที่เพิ่งที่แบบอยากที่จะลองลดน้ำหนักแต่ไม่รู้จะทำยังไงดียูสามารถทำได้เองอาทิตย์แรกก็คือลดปริมาณอาหารก่อนอาทิตย์ที่2เริ่มเอาพวกผักใบเขียวเริ่มกินสลัดเข้ามาใช่ไหมคะอาทิตย์ที่3ทีเนี้ยเริ่มที่จะสลับอาหารให้มันกินให้มันมีประโยชน์มากขึ้นจากตอนเช้าอาจจะกินพวกเหมือนประมาณว่าแบบอะไรอะแบบขนมปังหรือว่าข้าวเหนียวหมูปิ้งหรือประมาณนี้อาจจะสลับมากินพวกแบบโอ๊ตมิลหรืออะไรคือให้มันเป็น healthy version แล้วก็เริ่มที่จะออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยแต่เชื่อว่าง่ายๆทำแค่นี้ค่ะยังไงน้ำหนักมันก็จะลงอยู่แล้วนะคะมันอาจจะไปอย่างช้าๆแต่ว่ามันจะมั่นคงกว่าทีนี้สำหรับคนที่ลดน้ำหนักมาได้สักพักนึงแล้วเริ่มมีความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของอาหารในเรื่องของการออกกำลังกายแล้วอยากจะรู้ว่าไดเอทมันมีเยอะมากมายมีคนพูดแบบมีอะไรบ้างนะมี fasting มี keto มีแล้วคือแบบเราต้องเลือกไดเอทแบบไหนใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกัน there are many types of diet out there you know and lots of people say okay keto fasting this is the best so like what is the best diet for you for me personally like what is the best diet is there like the best diet No, but the thing is like all the diets will work on certain people, but not all the people, right? So everybody's not a rocket scientist, everybody's not a doctor, everybody's not like a tennis player or a combat athlete or like a company CEO, because the diet would be the same, right? So some people might respond well in certain type of diet under supervision, right? So I'm a firm believer, if you're going into a strict diet, you need to have like the proper guidance of the proper professionals instead of trying by yourself, right? So it's like this, you got like the social media or whatever, you still, I mean, if you want to cut your hair, you still go to a professional like a hairdresser, right? You don't like check on the social media and cut your own hair, right? So the same thing applies to the internal factors of the body. So I would take that way. For me personally, with my athletes, I would prefer the intermittent fasting. That works on a certain cycle of the training periods, or also with some of the models I trained in the past. Also the Mediterranean diet, which I love, which is like healthy. And you got the low sodium diet. So those are like healthy options, you can try it out. But cutting down on certain ingredients, ingredient actually, and focusing more on the others is not the best option. So for example, if you have like a motor vehicle, so you're not running on like, you might run well on like the fuel and certain type of gas. So for example, if you're running on diesel, you can't switch to petrol, right? The engine is going to collapse. But then again, it's like pros and cons. No one can say this diet is going to work or not work. It all depends. So if I'm taking an athlete or like a general population, a CEO or whatever, I would get their blood test done first for the lipid profile, kidney, the liver, the blood sugar. So if there's all in check,
then we can introduce the first 2-3 steps. Okay. Right? If not, if you are in the high zone, you're not going to play around. You need your medical attention first, then work it around with those professionals, right? Instead of trying it out and like just ending up in the hospital. So that's the best way to do that. So coming from the professional athletes, even the female athletes, we do thorough tests from like your blood pooling, even to your hormone levels, that caliber, even for the female athletes. So for the general population, get the basic test done, the lipid profile, your sugar content, simple stuff, blood pressure, lipid profile, electrolytes, liver, and kidney profile. If everything is checked, then you can just start up cutting down on the meal options. If this is not in the normal range, please do check your medical professional before trying out things, because you got one body and your one lifestyle, and these are the stuff you feed internally. So yeah. ก็คือแต่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยค่ะพอพูดถึงคำว่าแบบไดเอทก็แบบเหมือนคิดว่าจะต้องเขาเรียกว่ายังไงอะเหมือนเจาะจงอันอย่างสมมติยกตัวอย่างบางคนดูบอกว่า follow ดาราหรืออะไรเงี้ยทาง Instagram Facebook อะไรเงี้ยสมมติเห็นเขาบอกว่าลองไดเอทแบบนี้ keto fasting แล้วแบบเขาลงอะเราลองดูบ้างดีกว่ามันน่าจะเห็นผลแบบว่าสำหรับตัวเราแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วอะค่ะคือแต่อยากจะบอกว่าคนเราอะเขาเรียกว่ายังไงอะ body type ไม่เหมือนกันอะคืออะไรที่มัน work สำหรับผู้หญิงคนนั้นหรือว่าสำหรับคนนั้นอะมันอาจจะไม่ work สำหรับเราก็ได้อย่างที่โค้ชรันก็พูดอะค่ะเพราะว่าเขาเทรนพวกเทรนนักกีฬาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาจะเอาเหมือนแบบเฉพาะเจาะจงจริงๆเลยนะคือยูต้องเหมือนประมาณว่าเขาเรียกว่าไปเจาะเลือดอะคือเทสแบบขนาดนั้นเลยเพื่อที่จะแบบให้เห็นผลแต่ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปธรรมดาคือเอาจริงๆแค่ยูมีบาลานซ์ไดเอทอะค่ะพยายามกินอาหารให้ครบ5 หมู่ในปริมาณที่เหมาะสมแต่เชื่อว่าอันเนี้ยก็คือเห็นผลอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดสมมติใครที่คิดว่าจะไปอีกสเต็ปนึงคือมีความรู้สึกว่าอยากเห็นผลเลยภายในเวลา8 อาทิตย์อะไรแบบเนี้ยแนะนำให้หา nutrition หรือว่า fitness coach ให้เขาเข้ามาช่วยตรงเนี้ยเราก็จะทำให้เราเหมือนประมาณว่าเห็นผลได้ดีขึ้นดีกว่าเราเหมือนแบบว่าลองทำเองสุ่มทำเอาเองอะไรประมาณนี้ค่ะ Yeah. Okay. So what did we talk about? We talked about the diet. There's no one size fit all, right? Yeah, exactly. The nutrition part. Is there anything else you want to add about? Yeah, because all of you have to remember, it's when it comes to any meal, it's about the nutrition quantity, the quality, the timing, and the density, right? So for example, you can have like a small amount. So if you take like a chocolate bar, that will give you like a lot of energy, right? You have a quick boost and it will drop down. But if you have like, for example, like what you call the boiled egg, it'll also give you some nutrients, but you won't feel hungry, but you're getting good quality nutrients in your system. So that's actually nutrition density, right? In simple words. But we can go deeper and deeper and deeper, depending on the athletic level or like the requirement. But this is for the general population. That's the best thing, right? Also the quantity, right? So sometimes when you're having like high carb diets, you'll crave for more carbs because that will go into the hormones. We can discuss that on a different episode. About the hormones, the addiction, you got like the dopamine, the endorphins released and stuff like that. So for an average person, gotta consider in any meal, add the macronutrients, right? You gotta have your proteins, you gotta have your carbohydrates, you gotta have your fat. It's so simple, but if you stick to a plan, right? So you don't have to go crazy on a meal plan or whatever, restricting certain amounts. So for example, if you're having chicken with skin, have the chicken breast, skinless. That's like a modification itself, right? So if you're having like salad dressings, go for the olive oil. Done, right? Okay. So if you're having the normal kind of yogurt, go for the Greek yogurt, which is less fat. So you got like small modifications, which you can play around. Then again, you have to decide on your lean weight and the fat percentage. So depending on your lean weight and your activity, you got to modify your macro. Okay. Yeah. โอเคค่ะอันนี้สรุปง่ายๆในเบื้องต้นนะเอาเป็นว่าถ้าใครที่กำลังคิดอยาก
จะลดน้ำหนักสรุปง่ายๆเลยนะคะถ้าอยู่นึกถึงภาพนะถ้าจะลดน้ำหนักเนี่ยมันก็ต้องกินให้มันน้อยกว่ากิจกรรมที่เราทำนึกออกปะเดี๋ยวสมมติถ้าอยู่กินเยอะแล้วอยู่ไม่ออกกำลังกายเลยมันก็จะเปลี่ยนเป็นไขมันมันก็อ้วนถูกปะอันนี้คิดง่ายๆแต่ถ้าสมมติเรากินในปริมาณที่น้อยกว่ากิจกรรมที่เราทำไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราน้ำหนักลงทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยว่าเราแบบอย่าหักโหมอะค่ะถ้าอยากที่จะลดน้ำหนักแล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อในเวลาเดียวกันแต่แนะนำก็คือให้เป็น strength training บวกกับคาร์ดิโอในเรื่องของอาหารเอาง่ายๆเลยนะแต่จะสอนวิธีการที่บอกว่ากินครบ5หมู่ก็คือมันจะต้องมีโปรตีนไขมันแล้วก็แป้งใช่ป่ะคะโปรตีนนะคะเราจะใช้ฝ่ามือของเราในการวัดอันนี้คือปริมาณโปรตีนในทุกๆมื้อเลยอย่างสมมติถ้าอยู่กินไข่2ฟองอะค่ะก็ได้ละในส่วนของพอร์ชั่นหนึ่งใช่ไหมคะหรือว่าจะเป็นไก่ก็ได้อันนี้คือโปรตีนนะทีนี้ในส่วนของแป้งก็คือให้กำมือหนึ่งประมาณนี้ก็ได้ค่ะอันนี้คือในส่วนของแป้งกำลังอาจจะสักประมาณทัพพีหนึ่งก็ได้ทีนี้มีแป้งแล้วก็ต้องมีไขมันผู้หญิงหลายๆคนยังกลัวไม่กล้ากินไขมันแต่จริงๆแล้วไขมันดีกินได้เดี๋ยวเอาไว้ในวิดีโอต่อไปแต่จะมาพูดถึงเรื่องไขมันเอาเป็นว่าไขมันในที่นี้ก็คือพวกอะโวคาโดโอลิฟออยล์พวกอัลมอนด์นะคะประมาณนี้ประมาณหัวโป้งหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นในทุกๆมื้อโปรตีนฝ่ามือหนึ่งแล้วก็แป้งอุ้งมือหนึ่งแล้วก็ในส่วนของไขมันดีแล้วก็เกือบลืมผักประมาณนี้ประมาณแบบว่ากำมือหนึ่งอันนี้คือในส่วนของผักเบื้องต้นง่ายๆนะคะใครที่กำลังคิดจะลดน้ำหนักเดี๋ยวในวิดีโอต่อไปแต่จะเจาะลึกในเรื่องของแมคโครนิวทรีนบางคนยังอะไรว่าคือแมคโครเพราะในอาหารทุกอย่างที่อยู่กินไปมีแค่3อย่างในนั้นโปรตีนแป้งแล้วก็ไขมันเดี๋ยวยังไงในวิดีโอหน้าเราค่อยมาเจาะลึกตรงนี้กันนะคะ Okay is there anything else you want to for the last message to the Also as long as you have the macros you gotta have the micros as well that's your vitamins and the minerals so practically think simple, do simple, get into a habit. That's my advice, right? For example, if you're having fruits, have it before the lunchtime in the morning. So that's like your fructose that will give you the energy, right? So after lunch, cut down on the fruits, right? Cut down on the carbohydrates, go with more proteins and the more vegetables, greens, right? In the morning, if you want to start, go with like the high fiber stuff, right? High fibers. If you're not milk intolerance, go with the yogurts and stuff like that. That will give you the best solution. Yeah. Because for example, so that makes sense? Yes. Yeah. So you're getting actually the micros and the macros according to your lifestyle and according to your activity level. So for example, you can take another female your age, your activity level, but your lean mass and your bone density and your basic metabolic rate and your activity level will be totally different to the B, right? Your friend or your friend number C. Yeah. Same way. So how can you like have a same kind of a diet meal plan to cater to all of you guys? So that makes sense. But all diets are good. I'm not like bashing any diet plans. I mean, it has a place, time and a place for everything. It's like exercise. No exercise is bad, right? Powerlifting is good. Like clean and jerk is good. Like whatever. Yeah. But then again, it depends on how you use on that particular person, the individual, their activity level. Their experience and their goals and how you get there, and sometimes you need to modify it, tweak it down, work it around. So that would be my advice. So we can go dig in deeper in our future episodes, hopefully, because then you have the nutrient timings, right? Then you match it up with the exercise plan or your sleeping patterns. So it all varies on the requirement. So basically, personally, I would love intermittent fasting. I'm not sponsored in any way, this is like the truth. Any Mediterranean diet, so which I'm not man-made, I'm all up for it. So as most of the fitness professionals agree, if it comes in a box with the expiry date, I mean you're asking for trouble, right? So go natural, go like cleaner version. That doesn't mean like I'm asking you to like prevent, it's not going to be practical for most of the population. I'm talking with the athletes as well. Even we take I mean, what do you call chocolates to ice cream at certain levels, certain times, not every day, right? So we are fixed on a goal,
that's a different ballgame. For an average person, you have like different priorities and different lifestyle. So you got to work around your lifestyle, what suits you. So what suits you doesn't suit me. You're in line with the fitness professional, I'm with the athletes. So our diets, for example, if you discuss or like if you talk about, it's totally different. Because I work sometimes long hours and not at all, right? But you're on a consistent basis and you have schedules, right? So you got to play around with the times, the nutrient timing, the density, the quantity, and the micro difference, and especially the water as well. So I would call water macro because your 90% of your body weight is like water. Yeah. โอเคสรุปเลยนะคะกินอาหารให้ครบ5 หมู่แล้วก็ไม่เอาพวก processed food เอาอะไรที่มันต้องปรุงอ่ะไก่ไข่ข้าวกินน้ำไม่เยอะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอรับรองน้ำหนักลงแน่แล้วก็ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะโอเคค่ะ